Pakai ngikut ngerentuk saya sama si Lala. Ngapain? Sumpah pelit banget. Saya minta duit buat beli saja udah dibagi. Pakai strategi dong orang mah. Kan saya haus. Wah, dijajanin sama Lala di warung itu. Pakai beli es jus Jajan sama bang pisang. Itu doang juga. Dari saya kan 100. Gedean kan dari dia? Mana belum dibagi? Ngomong doang. Emang belum dibagi? Belum. Kemarin saya ngebagi-bagi nono. Oh, orang ke 9 ya, lupa. Oh. Alhamdulillah Bu RT, emang saya tunggu-tunggu dari kemarin. Masya Allah dah. Gimana ya? Urusan kemarin gitu. Alhamdulillah sih kalau wilayah belah telur udah rapi. Ya, cuman kita barengan banget sama yang sebelah. Dia mah gede banget sekarang pancarannya Bu RT. Punya duit. Ya Pak RT mah kan sendiri. Semua orang punya duit. Ya gimana ya? Ini mah yang ngadu nasib ya lah. Tapi saya bismillah dah, ntar sama yang lain kita berjuangkan kan. Yang penting mah Pak RT bisa naik lagi. Yang penting mah kualitas mimpinya kan Bu RT kita mah lihatnya. Ya gitu sih. Cuman emang kalau Pak RT mah kalau di bidang duit mah kurang lah gitu, tahu sendiri ya, ngelawan juragan kalau bisa lah ya, pokoknya gitu aja, udah pasti. Ya, sama kalau pasti mah oke. Pilihan tuh iya. Beneran ini lagi pada kumpul. Juragan. Juragan. Lagi pada ngobrolin apa? Hai itu. Ini tim sukses kemarin ada salah paham, sentra foto pengennya di branding baik begitu. Inti. Iya. Pokoknya emang males branding sama dia. Terus nomor 1. Ayo gitu juragan. Iya, pokoknya begitu. Pokoknya juragan mah kalau mau tahu masalah duit mau kemana kok. Ada sih sedikit lagi nih buat itu mah, buat pada minum ya nanti. Dari Pak RT. Kan belah Ya, ujung ini belum mana. terserah empok lah caranya mau ngasih-ngasihnya gimana. Siap. Nih ada segini biar bisa empok aja lah ngatur ya, biarin memang ngasih gede juga, emang kita mah ini gitu. Ya, mudah-mudahan kalau warga yang udah tahu Pak RT mah kali ya mungkin masih berpihak. Ngomong-ngomong ini punya kenalan orang itu kan? Ada juragan. Ada. Di kampung sebelah. Bener nih. Ya bener. Pokoknya mah, Yakin gitu. ya itu dia. Emang kudu begitu juragan. Kalau kita mau maju punya tujuan, emang kudu kita punya pegangan, hah? Lumayan. Naik angkot di 16 mah 4.000. Yuk, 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 sekarang yuk. Sekarang juga nih? Iya, yuk. Oh iya. Sekarang, Iya, mumpung oke. lagi ada waktu. Iya. Mumpung masih ada waktu nih. Iya. Ngikut. Ya, nih, urusan dalam jangan ikut. Udah, udah, udah. Tungguin. Masa aku tinggal sendiri? Ya. Udah, pokoknya mah. Milu-milu baik. Jelas, dia randa duit gede, bego tinggalin. Mana dia? Ah, gue ikutin ah. Sini cukup lah, udah ujung jadi selesai tuh. Ya emang udah nggak ada lagi, ya itu terserah empok lah bisa-bisa ngebagi ngatur keuangannya gitu. Emang baik Bu RT, saya mah amanah. Abah, saya ada perlu ke sini. Mau minta diusahakan biar pelaris yang pinjam-pinjam duit ke saya biar mudah gitu. Abah bisa nggak? Oh, itu gampang, gampang. Nanti saya kasih R. Iya. Mudah itu sih, mudah. Tapi Abah, ini harus bener ya. Soalnya orang kampung sini minjem-minjem nggak pada susah. Oh, mau bayar. Nggak pada mau bayar. Gampang. Oh, bener ya Abah ya. Nanti saya kasih air ya. Ini penajamnya gimana ini? Itu udah gak penajam, gampang. Oh. Nek, air nek. Ya. Nih, saya kasih air ya. Saya tambahin sini. Ya, Bu. Nih, saya kasih air. Perhatian ya. Makasih ya, Bang. Habisin minumnya, kalau sasenya pakai minum Pak, apa? Ya, tapi gue nyampe. Mau pamit ya, Bang ya. Mau mohon doanya biar lancar usaha saya ya. Waduh, punya pasien lumayan juga kalau begini, mau sering-sering mau tiap hari ini, waduh. Kaya nih. Ah, gue mau bilangin Polala. Kayaknya pernah kenal dah. Ibu ngapain ada di sini? Ibu juga mau ngapain ke sini? Biasanya balik mana? Datang sono ya? Nggak tahu apa bini juragan ini. Aku mau nawarin deh. Mau pinjam lagi nggak? Enggak amat, gara-gara lu kemarin gua diomelin laki gua. Bodoh amat. Assalamualaikum. Salam. Cager, Pak. Alhamdulillah. Cari. Nasional yang datang ibu. Iya, Pak. Maksudnya iya. Jadi laki saya mau nyalon RT. Terus gimana caranya biar laki saya menang gitu, Pak? Tuh, lakinya siapa namanya? Namanya Ramli. Udah itu pasti jadi. Benar nih, Mbak? Iya. Bagus. Udah bagus ya. Ya pokoknya saya mau minta tolong sama Abah. Mudah-mudahan lah. Pokoknya jadi nih, Pak. Udah pasti. Iya. Kita mau modal bismillah baik, kita banyakin doa. Allah Maha Kuasa lah, mudah-mudahan naik lagi ya Bu ya. Assalamualaikum. Salam, salam. Ibu kenapa? Capek saya. Kenapa? Oh, apaan itu? Mami si Fatimah. Kenapa tuh dia? Dia. Astagfirullah. Ngapain emang? Tuh kan Bu RT saya. Tuh, tapi saya apa dia mah kemarin serangan pajar paling gede, sekarang segala pakai minta japet-japet ke dukun. Ayo gimana atuh kita Salah ini? kali dia mau ngapain kali? Ah, sama yakin pasti dia mah apa baik kan jadiin cara. Bener iya. Kita kesana. Curang banget tuh si Fatimah lagunya. Aduh, banget tuh ya. Saya ini duduk. Sampai duduk kucing saya. Gimana ini? Atau gimana? Tuh saya lupa nggak ngerti udah begitu. Kita lihat juga. Ayo, ayo kita Kita ikut. Kita Ya udah saya ngikut kedua aja. dia. Laguan cepetan tidak mau orang bisa banget. Di mana? Di mana? Kita nggak tahu. Bang, ini ngomong-ngomong ada syaratnya nggak, Bang? Ada syaratnya, jangan makan nasi, singkong boleh, singkong boleh. Jangan makan nasi. Jangan makan nasi. Lah kaki saya bisa pisah, Bang. Simpul boleh. Dia mah orangnya doyan banget makan, Bang. Kalau kagak makan nasi. Ikutin aja. Kalau pakai dia gitu. Udah begitu aja. Kira-kira berapa hari, Bang, nggak makan Ya, nasi? paling 2 hari lah. 2 hari. Ya, wajar lah. Apa itu pun kapan. Ya, nah, mudah-mudahan ya, Bang ya. Pokoknya niat Udah laki pasti lah, saya jadi. biar apa sih, biar sukses lah Iya. gitu ya, Bang ya. Udah pasti ini. Bagus ini. Ya, kasih ya, Bang ya. Lu mau kemana sih? Kok ke kebon-kebon? Biar gue liatin baik. Tak ada ular. Kita mau ke rumah siapa sih emang? Tubuhnya di situ rumahnya. Masa iya sih? Kalau Ngumpet. Kebon ke situ ya. Yakin pakai buat pakai biar Emang ada rumah itu? Itu ada pintunya emang gelap, rumahnya gelap. Itu gudang itu. Bukan. Tapi kalau ketahuan kan gelap. Serem ih. Fatimah kayaknya ini strateginya mantap bener ya. Gak pakai dia mah. Dia mah sepantasnya aja. Hanya 10.000 lah. Malu-maluin banget 10.000. Yang gede ngasihnya kalau kayak jadi RT mah. Ini sekarang itu kasih dia. Oh ya teh ya. Bah, Ya, ini buat penajem ya Bah ya. terima kasih ya. Ya pokoknya mudah-mudahan laki saya biar jadi lah. Ya, Biar Bah ya, sukses ya. gimana caranya ya. Jadilah. Kasih Bah. Ya. Di depan yuk. Tangan nggak? Apaan pelan-pelan. Daripada penasaran. Iya, jadi kupit. Nah, kalau orang ketemu langsung orang lihat aja dah. Coba, dia sama gitunya, Mak. Ya. Nuhun ya. Kurang. Assalamualaikum. Bah, pamit ya. Yo. Wah, untung murid depan kita banyak benar ngasih cepek. Fatimah, ngomong-ngomong kayak gitu malu apa sih Bah? Ih, udah mau agak kabur, yang udah juga orang pada sukses semua. Pokoknya mah, tenang be. Pokoknya mah beres, pokoknya mah. Udah mau gagal. Iya. Bener kan Bu, emang nggak bohong. Coba saya sih. Iya, itu gak ada main dukun. Gimana ini? Dan kita ngobrol di rumah. Kan kali ke pulang dulu ya, ngomong ke bapaknya. Udah bilang kemana? Udah ya, Assalamualaikum. Salam. Aduh, bener-bener Fatimah kan. Pakai jalan di atas dia. Ayo, balik lagi.